Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1, daw ba 4, kaji 13. Dai hta kaga hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hkyen n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Mahte kabu gara shiga laika daw ba 10, kaji 33. Masha ni a man e ngai hpe nyet kau ai wa hpe chyawm gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e dai wa hpe ngai nyet kau na we ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Hkristu tsawra ai hkawp jim ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, n chye ai nga na n ra ga ai ngu ai ga baw mungga mali hte bai matut n-gun la sa wa ga. N kamsham ai sha si mat wa sai ni shing n rai, katsan ga kaw du nga sai ni a matu, seng ang ai nta masha ni myit dum kyu hpyi ya, kaja ai akyu galaw ya rai jang, naw mai lawt wa ai hku myit nawn ai hpung masha ni anhte kata hta nga nga ai. Ndai gaw hkalup Hkristan makam masa n re, kaga ni a makam masa she rai nga ai. Hkristu hpe n kamsham ai sha si mat wa sai ni shing n rai, katsan ga kaw du nga sai ni hkye hkrang la naw mai lu na kun ngu ai lam hpe, chyum mungga masa hku jawm mahtai tam yu ga. 1 Petru daw ba 3, kaji 18, 19 chyum daw hpe n bung ai hpaw hpyan masa ni htawn len yu wa ai hte maren, tinang hkap hta la ai masa hta hkan nna, chye na hkan sa lam mung n bung mat wa ga ai. Ndai chyum daw hte seng nna, hka hta lup ai baptisma hpe hkam la ai Hkristan ni law malawng hkap la ai chyum hpaw hpyan masa gaw ndai hku rai nga ai. Karai a Wenyi kumran, Karai a hkrang kanan shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, Madu Yesu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw ai. Dai hkumhkrang hta zingri hkam, si hkam nna, shi Wenyi hte padang bai dip ai. Si du gaw Madu Yesu a hkumhkrang hpe zingri lu tim, Madu a Wenyi hpe n lu zingri nga ai. Ya e tsu numla tai nna sharen da hkrum nga sai ni hpe, Madu Yesu a Wenyi gaw Noa lakhtak ten hta mung, mungga hkaw dan lai wa sai. Lachyum gaw mungkan sha-u ing na shawng kaw, dai prat masha ni hpe Noa a n-gup hte mungga tsun ai gaw, pungkum kawng hta si du hpe padang dip ai Madu Yesu a Wenyi sha rai nga ai. Noa lakhtak na mungkan sha ni hpe Noa a n-gup hte mungga tsun lai wa sai dai Wenyi sha, pungkum kawng kaw si du hpe padang bai dip ai re. Myu mi hku na shaleng jat ga nga jang, ya e sharen da hkrum ai tsu numla ni hpe, tsu numla rai n tai shi ai shinggyim prat hta mungga sa tsun lai wa sai hpe, kasa Petru hku na tsun ai masa re. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu gaw Mari kaw shangai wa jang she garai tai ai n re, tara shatup ai shinggyim masha kaw na byin wa ai garai mung n re, moi chyaloi kaw na nga nga sai hte, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai sumsing mungga re. Ndai lam hpe Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 1 kaw tsun shaleng nga sai. Dai majaw anhte hkalup Hkristan makam hta, si mat sai ni a matu kyu hpyi ya ai lam n nga ai, lup wa kaw wan sa nan nna lamang galaw ai lam n nga ai, masat nhtoi mung n nga ai hku re. Ndai hkap la masa gaw mungga npawt la da ai chyum daw hte mung shachyaw hkrum nga ai. Mungga npawt Mahte daw ba 10, kaji 33 hta Madu Yesu tsun da ai gaw, masha man hta shi hpe nyet ai kadai hpe mung, sumsing Karai a man hta shi mung nyet kau na, ngu ai lam re. Ndai mungga masa hku nga jang, masha gaw dinghta hkumhkrang hte naw rai nga yang nan, Madu Yesu hpe hkap la yin la kamsham yang she hkye hkrang la hkrum lu nga ai. Masha gaw hkye la Madu Karai hpe pyi n chye ai sha si mat wa tim, myit mada shara naw nga na rai yang, sumsing mungga gaw shinggyim hkumhkrang sa dagraw n ra sai. Katsan ga du mat sai ni hkye hkrang la naw mai hkrum na rai yang, Madu Yesu gaw shinggyim masha n sa tai sa na re, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la hkam la sai yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang ngai a matu wudang ntsa hta sai salat hkaw let, Madu Yesu hkungga tai ya, hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngut sai, wudang ntsa hta nang ngut sai. bai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai nang e tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni lawt lu na, amu ngut sai, kam nga.